aga see on üks hästi kummaline ja põnev koht, et te kujutate ette, et siin on veel 2008. aastal oli siin palju lapsi. 25 last. Kui mina käisin koolis, siis aastatel 85-91 oli kuskil 100 kanti. Et seal 90. Alguses vist oligi kool kõige suurem. Suurusjärk palju 132 oli kõige lohtu. Ja koht on ju tegelikult suhteliselt väike koht. Ehk see koht on ju rajatud tegelikult talumeeste enda poolt. Kool on täna juba kuskil 130 aastat vana, on umbes. Ja põhimõtteliselt, siin me oleme juba täna mitu korda jutus seda läbi lastud, aga enne kui ikka jutu juurde minna, ma teen siis väikse tutvustusringi. Hakkame sealt poolt. Kalle Nurk, olete kindlasti kõik teate kõige rohkem vist rahvatantsijana. Olete näinud igal pool esinemas. Väga kindlasti selle koha sool. Loomulikult selles koolis käinud. Ja nüüd on ka välja antud Kalle poolt koos, kellega see raamat? Peeter Lastinguga siis väga mahukas kogumik siis selle kooli ajaloosas. Ja siis edasi minu hea õpetaja Ainu Kööts, kes siis olid alguses algklasside õpetaja. Siis olid perekeele õpetaja ja õppelajuhataja ja siis viimane koolidirektor, kellel tuli siis see päris õhuse toiming teha, et siis kool kinni panna. Ja et uks viimane kord kinni keelata. Sest minu paremal käel on minu õde, kes siis, kellel õnnestus see kool lõpetada erinevalt minust, et minul tuli ennem Rõugest ära minna. Ja aga siis võib-olla annakski kõigepealt Ainule sõna, et sina oled nagu ikkagi selle kooliga nii otseselt 40 aastat seotud olnud, et see on ikka nii meeletu pikk aeg ja see energia, mis sinust läbi selle kooliga on käinud, et see on nagu, ka igal juhul, et sa väga hästi säilinud. Ja kõige nukram hetk, kui ma keelasin kolma ja ukse viimast korda kinni ja siin abivalla vanemale võtmed ja siis ta jäi aastat nukralt ja siis Kristin Põhi ostis seda ära, aga kuna ta on väga hõigatud inimene igate pidi, siis ta oli olnud nagu aega sellega tegelda. Õnneks oli ta siis tuttav perekond, kellega ma täna tuttavaks sain, Aivo ja Nelike ja nemad siis tulid ja nägid, mis on siis tehtud on ja kuidas on. Et muidugi nemad kindavad seda vana, nad on siis need profid ja Janar Tarvin kõik need maad tõmmanud, mis seal enne oli. Aga no, Kena ja Arnas on täitsegi sama ja nii, et selles suhtes on ka. Ja lastekooli meil jah, et 32 oli nagu kõige suurem see numbel ja lõpuks oli 25 ja viimased ma ikka lõpetanud. Ikka põhikool. Põhikool, jah. Kogu aeg on olnud. Ja nii, et nagu igaks maakool ja selline, kõik teadsid kõiki, tundsid kõiki, kõik oli kuidagi nagu hubanes, sõbralik kodume, kui ma mõtlen nüüd jõulupidusid ja kõiki neid asju, see oli nagu ühe suure pere, üks selline pidu, et selles suhtes suured koolid, nad on väga head ja seal tuleb väga head materjaali igale poole, kus teaduse maailma, kus iganes. Aga sellist kodulähedust ja seda nüüd maalähedust ja nüüd tarvitad olemist, suures koolis ei leia. Seda on juba igal ühel nagu oma kohakene ja oma asi ja kõik. Et noh, sellest kõikest oli kahju, aga kuna ajad muutuvad, siis ongi. Ja tänu sellele, et mõned töökohad kadusid ära, siis pidid ja anti ära minema, kuidu isa tõi hommikul kooli ja pärast korjas ära, aga kuna enam ei olnud sulaga, asja kaks oligi ja need lapsed hakkasidki kohkuma, et kuskid ära minema, kuna tööd ei olnud ja nii nad hakkasid ja suur asja oli ka see, et hakkasid need jutud ikka, no kool lähed kinni, no selle aastal ei lähe, järgmine aasta ei lähe ja see tekitas lastevanemates ka sellist kahtlust ja kuidagi, et noh, kui kaua siis ikkagi ja ma panen siis juba oma lapsele selle, et ma ei pea seda enam mitu korda kuskile eraldi tõstma ja olema.
aga noh, olid ilusad ajad, ma, nagu ma ütlesin, et ma olen nõus siin majas, et kõik põrandal kuskil nurgas magama, ainult olen näinud just selle.